Lisaks sellele on võimalik nendele joonistele peale panna ka teatud liiki templeid. No, need on põhimõtteliselt tuttavad ka tavalisest printimisest, kus me saame siis printitavale joonisele mingisuguse templi peale panna, kas siis üle terve joonise või mingile osale, et rõhutada näiteks, et see on mustand. Siin Autodesk Design Reviews on olemas siis teatud liiki valmis templid, need on Stamps and Symbols all. Klikides siin Stamps peal, on siis ingliskeelsete kirjetega valmis templid, näiteks, et jah, on kontrollitud, panen siia approved, mõistegi saan redigeerida selle esitust, värvitoon ja suurust. Aga lisaks sellele on mul võimalik ka neid templeid sisse tuua siia TVF vaatamise tarkvarasse oma enda joonistest. Näiteks ma tahan midagi eestikeelset tuua või tahan mingisugust firma logo tuua või mis tahes kas või enda näo pilti või miks ka mitte allkirja digitaalsel kujul olles selle eelnevalt sisse skaneerinud ja salvestanud selle TVF failina on mul seda võimalik teha. Oma enda sümbol sisse toomiseks klikin numbul Symbols, seejärel klikin valikul Create Catalog. Seejärel otsin üles nüüd selle TVF faili, mis sisaldab minu template või sümboleid. Mul on siin Catalog Stamps nimega kinnitatud, Open. Seejärel ütlen, et sellest failist importitagu nüüd iga lehekülg layout siis omaette sümbolina. Seal tegelikult ainult üks ongi. Klikin seejärel OK, olles eelnevalt ka pannud sellele kataloogile vastava nimetuse, kas siis sümboli nime järgi või siis millegi muu järgi, OK. Öeldakse mulle, et see õnnestus, sisse toomine, OK. Ja nüüd siin nimekirjas avaneb mul omakorda valikud, kataloogi nimetus ja selle sümboli nimetus. Ja saan siit valida ja panna selle nüüd näiteks siis olemasolevale joonisele. Ja mõistagi see siis ka salvestatakse, kui ma joonise salvestan, nii et need on niinimetatud peale joonistused siin. Markups. Kui ma seda kataloogi tahan eemaldada, siis ma pean olema eelnevalt veendunud, et mul kuskil seda märkust ei ole kasutusel ja saan võtta siit Remove Catalogs. Nüüd 3D joonise juures on mul võimalik ka mõõta. Võtan siit lahti uuesti 3D esituse ja seejärel nüüd jällegi Measure nupu alt. Ma näen nüüd, et mul on aktiivne 3D units ja 2D units ei ole aktiivne. Klikides 3D units peal avatakse mulle dialoog 3D units, kus ma saan jällegi määrata siis ühikusüsteemi ja ka omakorda siis täpsuse, millega need esitatakse, panen siin 0, kohta. Saan öelda, kas siis seda kasutatakse vaikimisiga edasistes joonistes, mina seda linnukes siia ei pane, nii et millimeeter on ühikusüsteem, OK. Ja saan võtta siit nüüd lengths töövahendi näiteks, seejärel näidata ära 2 punkti, ja tirida siis see mõõt siit välja. Kuna praegusel hetkel see tekst on üsna pisikene, ma võin seda teksti suurust muuta, teen selle siin suuremaks 20 punkti ja jällegi need märkused lisatakse markups peale, näidatakse uut töölehte või vaadet ja siia alla hakatakse siis selle vaatega seotuid märkuseid kokku koguma. 3D vaates on mul võimalik muuta ka koordinaatelgetasu kohta, ehk siis sisuliselt, kes on kokku puutunud mõne vektorgraafika programmiga, tarkvaraga, siis meil on võimalik 0 punkti nihutada, määrates uus asukoht koordinaatelgedele, UCS, tähendab siis User Coordinate System. Kui vaikimisi on hetkel see 0 punkt meil siin punktis, siis on mul võimalik see ära nihutada. Võtan siit Add UCS. Näitan seejärel X-telje ja seejärel omakorda tasapinna, XY tasapinna ja need koordinaateljed siis nihutatakse minu eest ära. No, siin on tundub, et natukse nurgal, nii et kuna need valitud kaks punkti ei asunud ühel ja samal tasapinnal. Ja kui ma tahan uuesti koordinaateljede lähtasu kohta kätte saada, siis ma võtan siin Manage UCS, kas siis kustutan olemasolev ära või ütlen, et näidaku uuesti lähtekoordinaadistiku. Valin selle World Coordinates, klikin nupul Activate ja seejärel Apply ja OK ja koordinaateljestikud on jällegi lähteasukohas. Aga need meie poolt loodud koordinaadistikud on endiselt ka siin nimekirjas olemas. Nii et selle koha pealt on siis jällegi väike erinevus nüüd 2D joonistes ja 3D joonistes. Neid märkuseid on võimalik mul kopeerida ühest kohast teise, näiteks siis läbi clipboard käsu. Mul on siin olemas siis cut, copy ja paste käsk, näiteks kui ma olen plaanilises vaates ma saan valida siit mõne märkuse, öelda copy ja seejärel kleepida seda siia samasse joonisesse ja muuta ära lihtsalt võib-olla selle viitjoon asukoht. Niiviisi on märksa lihtsam üheliigilisi märkuseid juurde tekitada. Nii et cut, copy ja paste käsk. Kui ma mingil joonisel ei soovi neid märkuseid näha, siis selle jaoks on home paani peal olemas nupp show markups. Kui ma võtan siit eest linnukes ära,
siis peidetakse ka kõik minu poolt lisatud märkused. Neid ei kustutata, aga neid lihtsalt ei kuvata. Ma tahan näiteks seda joonist näha puhtamal kujul jällegi. Nii et linnuken ette, show markups, linnuken ära, märkused ei näidata. Ja sama siis kehtib ka 3D-joonise juures. Panen linnukese, näidatakse märkuseid, ei pane linnukest, ei näidata märkuseid. Kui ma soovin neid märkused siis salvestada ja kellegile selle joonise nüüd edasi saata, siis selle jaoks ma klikin nupul Save ja salvestan üldjuhul siis selle mõne teise nimetusega, et ka lähtuolukord jääks alles. Kui ma kuskil joonisel aga ei vaja enam neid märkuseid, siis ma saan neid märkuseid siit nimekirjast ühe kaupa kustutada. Näiteks selles joonises või vaates on ainult üks märkus. Teen märkuse peal parema klõpsu ja ütlen Delete. Kui mingi konkreetne vaade enam ei sisalda ühtegi märkust, kustutatakse see mockup spaani pealt ka ise ära. List view peale jääb ta mõistagi endiselt alles. Kui ma soovin korraga mitu märkust ära kustutada, võin kasutada shift-klahvi või siis valida see konkreetne vaade ja seejärel parem klõps ja delete, sellisel juhul ka kustutatakse ära kõik märkused korraga. Nii et nii palju töövahenditest, mis on leitavad Markup and Mesebaani pealt. Meeles tuleb pidada siis seda, et siin olevad töövahendid ja esitused on mõneti seotud ka mõne teise sättega mõnelt teiselt baanilt, nagu sai näidatud siin Markup and Meshe. Home baani peal siis oluline asi on Show Markups ja omakorda siit View hüpikmenüüst saame aktiveerida Snap to Geometry seade.